Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó, mozolum Rohingya bái binain bekkún gom asó Allah dile? Dua goró beggúne. Beci tohmot lagaiye tuáñra dasse Abu Ammar Jununire. Beci ilzam ókkol diyo. 100 tiañ lai diyo, 500 tiañ lai diyo, 5000 tiañ lai diyo, 10,000 tiañ lai diyo. Hodin háiyo tuáñra tiañ ín? Hodin soilló tuáñra tiañ ín loiyaré? Hoto dilla hoto kisimma tohmot ókkol lagaiyo, hoto dilla hoto kisimma tuáñra ilzam ókkol lagaiyo. Aijja buzíso, aijja báfiso. Aijja Bangladecór zominor mazé dasse ekkán trofi loi giyé, e trofi furai baade dasse ekkán ocúk olla buli dasse kessú din dasse rest loil. Ére dasse Bangladecór mazé kessú háin ókkol, kessú munafek ókkol dasse tukkai diyé, tukkai dibar fúañti dasse kessú gura gura fulice dasse arrest goijjé. Don't worry, honikka sinta no goijjó. Bak hoó de íba dasse no geramot táke, no ziyalot táke. Ódode bak, bagor zagat táke de. Bak ódode farot zaibói. Kintu tuáñra añárar dóilla dasse sentar fara, zuta fara, endilla no. Héndilla maincór kimot beci, kodoró beci. Beci afsús lagedde, beci afsús lagedde dasse uán. Beci tohmot lagaiyo. Wokto mazin duwa bát háiballa. 500 tiañlla, 1000 tiañlla, 5000 tiañlla. Beci munafiki goijjó. Ín Allaré tuáñra zai juab keéngorí diba de? Uggúa maiya biyai de fua, 40 lakor bútore héndilla uggúa morot fua. Héndilla uggúa zimmadar sómali fare de uggúa héndilla, honó uggúa maiya biyai de héndilla asé niya? Aijja uggúa dasse, 40 lak Rohingyalla dasse uggúa masiha. Allaye dasse, Rohingya mozlumor duk dorod dekíyore dasse uggúa zimmadar tíya gorai dille. Íbaye dasse hondilla kabiliyot, hondilla laikor. Hafezul Kuran Abu Ammar Jununi. E Bangladecór zominor mazé ai army chief ore de juab hondilla diye onora de fúinno falla. Ami Rohingyar neta, Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Amra original Musolman. Háñci háñci army chief ore dasse juab diye de onora fúinno falla. Bout bái ende dasse doilla bodoilla tohmot ókkol lagail, bout bái ende dasse doilla bodoilla ilzam ókkol lagail. Hóde business goredde, hóde WY business goredde, hóde in hóde dasse Mogor fúañti dasse miliyaré, hóde de koum hótom goríballa hóde. Bout doilla bodoilla ókkol lagaiyo. Yá dasse Allaré juab dogói, tuáñra dasse honikka register gorí no aiyó duniyait mazé. Honikka ere bol sain diyore no aiyó, honikka táki no fariba duniyar rasta, hoborostan or uzu yián kiyal goijjó. No wasta asé, no ar mali asé. E hoborot mazé yián kiyal goijjó. Aijja beggún dasse aijja dóra foribar fúañti de beggún dasse mayus ói giyói. Diyakulot fori giyói, Bangladecór hókumot uddá dasse waswasat fori giyói, ibá hon manúic? Ibá ki manúic? Kessú YouTuber or profile or mazé zaile dasse buzí fare. Ibá kessú hotá hoiyé din dasse hoddúr cross óiye diyan. Hoddúr record báñgi diyan. Bangladecór government waswasat fori giyói de ibá hon manúic, ibá ki manúic? Ibálla kale edugún followers, edugún kal maincé dasse ibár dua ókkol gorér. Bana Rohingya zate gorér de dua no. Moloi ulama ókkol hoitó de onora fúinno falla. Ze uggúa insanore doccó maincé fosón gorér. Manúic ibáre Allaye fosón gorér. Te ei hísabe Riyazor Rohingya ókkole support gorér de hísabe, hár zate, hár koume dekér de hísabe manúic ibá waki gom manúic óit fare. Manúic ibár fisóttu edugún kalla followers. Manúic ibáre edugún maincé kalla support gorér. Manúic ibálla beggúne kalla dua gorér. Tóile aññí dasse like di buli hoiyére dasse beggúne like der. Beggúne subscribe gorér, beggúne dasse support gorér. Aijja Bangladecór government e dasse ki trophy loiyére, ki case loiyére dasse ibáre ziyólot dibo de yián dasse aijja Ítara dasse aijjó decide gorí no farer. Kiyólla? Íbattú no passport asé, no honó document asé. Íba ehón dasse Bormattún uggwá Rohingya giyé fán ódde dasse mani Rohingyar torika loiyóre dasse ódde zai tái faribó de ér bútore. Íballa dasse dóilla boilla báfanot fori giyé. Incállah beggúne dua goró, incállah ódde íba neli aibó. Íbar zaga ziyólot no, geramot no, íbar zaga óilde farot. Incállah taala ódde farot zaga foribo. Demake loo niki ekku baror mazé zimmadar hodin dasse ekku ar dóra fore de hontú fúinno tuáñra. Zedún zimmadar táke, zedún niki lidar táke, beggún ekku fúañti dóra fore buli hontú fúinno tuáñra. Íba no terrorist, no criminal. Kiyólla? International Criminal Court óilde Justice Court, ICJ, White House, UN Security Council. Honókkan High Court or mazé dasse íbare ilzam di no fare. Íbare dasse no criminal banai faijje, no dasse íbare terrorist banai faijje. Bormar government e hoto dilla, hoto kisimor ilzam ókkol lagaiye. Añár decór mazé endilla endilla, accá, enta mamiya, uila eto hoiyé buli hoi, hoto dilla ilzam ókkol lagaibálla sail, mogor lagai no fare. Ódde international zein niki asé, lawyer ókkol asé, ítara juab ki diye? Tui zibare niki terrorist hoór, íba terrorist no. Zibare niki tui criminal hoór, íba criminal no. Íba action group or uggwá leader. Action group or uggwá zimmadar. Tui íbar generation ore dasse luksan foóñsaiyos. Tui íbar religion ore dasse, tui íbar córiyot ore dasse, tui zimani luksan foóñsaibálla kucíc goijjos. Tui íba dasse soke háne ar kessú no deké, íba gas, bañc, dhoóñ, suri ín loi tíai giyé goi de. Tui íbare keéngorí ilzam lagaibi criminal buli hoiyére? Tui íbare keéngorí ilzam lagaibi, tui íbare terrorist buli hoiyére? This is not terrorist. Ekkuare juab furai giyé goi. Tó koumor bútottu dasse kessú háin ókkol dasse bout dóilla bodolla ilzam ókkol lagai. Allah ye hefazot gorouk. Toi uggwá Bangali bái. Toi bái bái, ei ammá de aiyére atikká more hoódde, tuáñrar neta bóle Ataullah dóra háiye héen hoiyé mottor, mottú de asé sukór faní aigiyói. Toi íbaye hoódde, tuáñra hondilla muhábbot goró, aññí hoóidde, tuñí íbar nam dóijjo de, añár sukór faní aigiyói de, héddur muhábbot añára gorí. Aññí hoóidde, añára foóle zaiyum boi, zodi híbare añára nofai. Incáallah hoóde onorá immot no háraibán. Ekkán ham onoráttu yad raká foribó, ze hotá Bangladecór hélaf, Bangladecór bifokkó noó fán. Tuáñra honó hálotor mazé Bangladecór bifokkó hotá nohoibá báiyain. Incáallah, tará zetóttukkú farer, añára WhatsApp ot sillaidde, tará WhatsApp ot guruf ot nosillar báiyain. Tará direct sórasóri zendilla fare héndilla gorédde kiyólla, taráttu sórkaror mazé hár uggwá wandhayor mazé tará ristadar ókkol asé. Ítalla, mor báiyain, añára Bangladecór hélaf nohoiyúm. Íba akérittu añáre dilot finan dedde, tuáñra kúci, añára kúci hénkor. Tuáñra ocánti, añára ocánti hénkor. Añára bála monto ziyán goijjúm, yían tuáñrálla bálai ófan goijjúm de. Tuáñra añára kolmar bái, añárar uore tuáñra bóroca rakó hénkor báiyain. Toi ítara añárar dór silla-silli gorí nohór. Toi íte hoóti saádde, tuáñrattu boro boro sóngothon héndilla guruf ókkol asé, héçe tuáñra hoói do, Bangladecór bifokkó honó hotá nohófan, Bangladec sórkaror hélaf honó hotá nohófan. Añára tuáñrar fúañti así, tuáñra ziyán bála ó yían añára saiyúm de hénkor báiyain. Ó mor Ruáingga zati báiyain, mor kilíppan céar gorí do. Honó uggwá báiyain de Bangladecór hélaf honó ekkán alfaz nohoibá báiyain. Nohoibá báiyain, entezar goró. Bangladecór zonogone bicí gorér, bicí gorér hoóidde, bicí gorér ín. Añára nodekídde, tará lekáleki loi gorédde báiyain, añárar dóil háu háu gorí nogorér báiyain, saáidde. Onorá cómbadik ókkol, endilla midiya ókkol, onorá házar házar cómbadik, házar házar bála manúic ókkol asé. Ítara ki báfer, ítara añárálla ki gorér, yían onorá añára nodekídde, lekin tará dekér báiyain. Bangladecór zonogone dekér. Tolla Allar waste honó báiyain de Bangladecór bifokke, biruddé ófan hotá nohoibá, mor bói accán hár uggwá Ruáinggar gurufór mazé céar goríba buli acá gorómor. Assalamu alaikum.